Alors aujourd'hui, c'est un peu plus compliqué de faire une analyse parce que la première mi-temps, c'était pas Ali, vous l'avez, c'est clair, tout le monde était déçu comment on a joué. On a pas mal commencé les premières quelques minutes, mais après ça, jusqu'à la mi-temps, on n'a pas bien joué. Ça, il ne faut pas discuter, ça c'est clair, mais ça peut arriver de temps en temps, ça c'est aussi le foot. Deuxième mi-temps était mieux. Et oui, c'était bizarre. Après qu'on a joué avec 10 joueurs, on a même commencé à bien jouer, à gagner des duels, à créer des occasions plus dangereuses. À 10, j'ai vu la réaction que j'aimerais voir. Et pour la morale, ça a été extraordinaire qu'on a encore gagné ce match-là. Et de temps en temps, on a besoin aussi des matchs comme ça. Et oui, je suis heureux pour nous qu'on a encore la réussite à la fin. تحليل المباراه بيقولوا طبعا الامر معقد شويه ان حل المباراه زي دي. الشوط الاولاني تقريبا الاهلي ما حضرش، ما كناش متواجدين خالص، كان شوط سيء جدا بالنسبه لنا لغايه اخر دقيقه. الشوط الثاني الامور اتحسنت شويه ولعبنا افضل شويه لغايه لما بس كان عندنا يعني غير قادرين على التسجيل الى ان تم الطرد وعددنا اقل بقينا 10. ساعتها اللعيبه انتفضت والاداء اتغير ورجعوا اللقاء وبقوا في الالتحامات في الكرات المشتركه بقى اكثر فاعليه واكثر قوه، وادائهم في الملعب كان افضل ونجح ان احنا نسجل. طبعا انا مبسوط بالفوز وبرغم الاداء، لان من وقت للتاني لازم يبقى في مباريات بالشكل ده علشان تصحي الفرقه وتفوقنا وتخليها نمشي على الطريق الصحيح. كان دايما الناس بتسال الماتش ده بتاعنا من 4 2 3 1 ورجعت تلعبها تاني. ايه السبب؟ والسبب السؤال الثاني مفيش ناشئين، ما نشوفش ناشئين بيلعبوا المباراه ازاي. Les filles ont posé toujours la question pour évoluer en 4-2-3-1. Vous avez modifié le plan de jeu, puis vous avez revenu à 4-2-3-1. Quelles sont les raisons? C'est la question. Deuxième question, pourquoi vous ne comptez pas sur des juniors dans les matchs, les jeunes joueurs dans les matchs? Okay. D'abord, ce sont les joueurs qui font le système, pas le coach. Et il faut quand même beaucoup des joueurs remplacés, parce qu'on a des absents, on a des joueurs qui ne sont plus là. Ça, j'ai déjà dit la dernière fois. Maintenant, il faut créer des automatismes de nouveau avec les joueurs qui sont là. Et de temps en temps, il faut aussi changer un peu le système parce que oui, ça dépend des joueurs, quel système on joue. Et deuxième question, c'est pas le moment pour compter un peu plus en jeune. Parce qu'avec Ali, on joue aussi tout le temps avec beaucoup de pression. Et aujourd'hui, c'était important d'avoir un bon résultat. Et oui, je s'entraîne tout le temps avec des jeunes, je vais augmenter leur niveau, mais pour aligner des jeunes, c'était pas le moment juste. طب هنبدا بالسؤال الثاني، ليه ما بتلعبش ناشئين كتير؟ ليه مش شايفين ناشئين بيشاركوا في التمرين بس ما بيشاركوش في مباريات؟ بيقول مش الوقت مناسب ان الناشئين يشاركوا. هم بيشاركوا معانا وبياخدوا الاجواء الفريق، بس صعب دلوقتي تشاركهم. دلوقتي هنلعب عشان نحقق نتائج وكده، الوقت المناسب لما يجي هنديهم فرصه. حضرتك سالت سؤال ان كنت بتلعب 4 2 3 1 وعدلت طريقه اللعب وبعد كده رجعت تاني، ايه السبب؟ بيقول لك المدرب بيحط خطه اللعب بناء على اللعيبه المتاحه، فبيقول لك مش الكوتش بيعمل ده بمزاجه، لا عشان اللعيبه المتاحه والقماشه اللي عنده ينفذ بيها الفكر ده. فهو دلوقتي في ظل غيابات عدل طريقه اللعب وبيفضل يعدلها وهيفضل يعدلها طول ما في غيابات. هيحط طريقه اللعب اللي تناسب التشكيل اللي عنده. اتفضل. كده ده كده احمد عصام في البدايه ببارك فايلر الفوز الصعب دوت. احنا شفنا طريقه اللعب اتغيرت ولاعيبه كتير اتغيرت في التشكيل، لكن الاداء لسه زي ما هو مش مرضي لجماهير الاهلي. هل الوقت دوت نقدر نقول ان هو نقدر ندي الفرصه لصالح جمعه ان هو يكون موجود الفتره الجايه، ولا لسه برضه صالح هيكون بعيد؟ On a vu changement de système de jeu, le plan de jeu, le système de joueurs, mais pourtant la performance reste médiocre. Est-ce que c'est le temps de donner la chance à Salah, de donner quelques minutes à Salah Gouma, ou bien il reste toujours en dehors de vos deux comptes, il ne va pas participer? Non, il ne reste pas tout le temps en dehors. Moi, je peux vous confirmer qu'il fait des progrès. Il faut avoir un état physique qui est suffisant pour jouer un match sur ce niveau-là, parce que ce sont des duels durs. Il faut quand même aussi courir beaucoup. Mais je peux vous confirmer, il a fait des progrès et c'est possible qu'il va encore participer des minutes et aussi des jeux avec nous.
السؤال كان في خطط اللاعب بتتغير والاداء زي ما هو، واللعيبه بتتغير الاداء زي ما هو، يا ترى في فرصه ان صالح جمعه ياخد فرصته يلعب ولا هيفضل بعيد عن حساباتك؟ فبيرد بيقول لا، مش بعيد عن حساباتي ولا حاجه. صالح جمعه بيجتهد الفتره الاخيره وعمل مجهود كويس يعني، وقرب يرجع تاني، بس عشان يلعب محتاج يكون في حاله بدنيه كويسه عشان الالتحامات وعشان السبرنتات وعشان الجري وكده. هو لسه ما وصلش للحاله دي، بس هو بيعمل مجهود كويس وهو قرب انه يرجع، يعني قرب من عشان نقدر اديله يعني وقت واحده واحده، اديله تدريج ارجعه تاني. انا بارك حضرتك على الفوز النهارده، وكنت عايزه اسال ايه السر في مين بيعمل، مين البونيريتور، مين اللي اوكي. طب يعني ناخد السؤال، ناخد اتفضلي فندم. السر في تراجع الجناحين الفتره الاخيره اجاي وزراته، وخاصه اجاي، والدفع الهجومي بتاعهم دايما بطيء. فكنت عايزه اعرف السر ورا تراجع مستوى يعني ولا؟ وكنت عايزه معلش سؤال تاني، هو الفريق محتاج تدعيم هجومي الفتره اللي جايه ولا لا؟ Pourquoi les deux ailiers, Rando, pourquoi ils sont un peu, leur niveau n'est pas très haut, quelles sont les raisons? Et qu'est-ce que, deuxième question, est-ce que vous avez besoin de nouveaux joueurs pour renforcer le côté offensif de l'équipe ou pas? Tout d'abord, les ailiers. Vous avez bien vu ça, hein, c'est juste. Les deux ailiers, ils n'ont pas bien joué, ils ont eu beaucoup de difficultés. Junior, il n'est pas encore en forme, hein, ça on a vu aussi les derniers matchs. Mais de temps en temps, on a des périodes comme ça. Hein, ça, il faut accepter, mais il faut beaucoup travailler. Il faut faire quelque chose pour s'améliorer son niveau. Et deuxième question, c'est pas le moment de faire maintenant des transferts, hein, parce que c'est pas possible de faire des transferts. Mais pour l'avenir, c'est clair que le club va aussi faire quelque chose sur ces positions-là. برضه السؤال الثاني، يا ترى في فكر انك تفكير انك تدعم الحته الهجوميه بلعيبه جداد؟ بيقول دلوقتي مش وقت نتكلم عن انتقالات او عن صفقات، الاداره هتعمل ده، مش وقت نتكلم فيه. السؤال الاولاني بيحيي حياتك عليه، سؤال انه الجناحين عندنا مش شغالين كويس او ما بيزيدوش، ما لهمش فعاليه هجوميه زي الاول. بيقول هو ده فعلا ملحوظه ذكيه منك، وبيقول هو فعلا اجاي يمكن مش في حالته، وده طبيعي بيحصل لمعظم لعيبه كره القدم، ان بيجي لهم حالات يعني اب اند داون، حالات كويسه وساعات المستوى بينزل، بس ده طبيعي، هيرجع تاني وعنده ثقه هيرجع تاني لمستواه، وهي محتاجه وقت. ده يعني ده شيء طبيعي، يعني حاجه ما تنتقص من قدره، ده شيء طبيعي كل لعيبه القدم بيعدوا بيه. Et je peux encore dire, hein, je dois encore dire quelque chose parce que c'était une remarque intéressante. On a commencé le championnat avec deux autres ailiers qui sont plus là maintenant, un qui est plus là, l'autre qui est blessé. Et maintenant ce sont des autres qui doivent augmenter leur niveau, mais ce n'est pas encore le niveau que je demande, que tout le monde veut voir, mais il faut travailler, hein, ça c'est la seule chose qui nous reste, hein, il faut travailler pour augmenter le niveau de tout le monde. برضه بيقول حضرتك عشان ملحوظتك ذكيه، عايز برضه يضيف حاجه. بيقول احنا بدأنا الدوري على الطرفين بجناحين مختلفين، واحد مشي وساب النادي والتاني مصاب لسه ما رجعش، فاضطرينا نشتغل مع اثنين تانيين لسه ما ادوش طبعا المردود اللي احنا عايزينه، وده المردود اللي احنا عايزينه، وده الاداء اللي احنا بنتمناه، بس محتاجين نشتغل عليهم اكتر عشان نحسن مستواهم في ظل المعطيات والظروف الموجوده عندنا، اللاعبين الموجودين المتاحين.